5 manfaat jagung rebus untuk lansia. Jagung rebus cemilan hangat yang akrab di lidah orang Indonesia. Tapi tahukah kamu, di balik rasanya yang manis dan teksturnya yang lembut, jagung menyimpan manfaat besar, terutama untuk lansia. Kandungan serat, vitamin, dan antioksidannya bisa bantu menjaga kesehatan tubuh tanpa harus mahal dan ribet. Yuk kenali 5 manfaat jagung rebus untuk lansia. 1. Menjaga kesehatan jantung dan pembuluh darah. 2. Membantu melancarkan pencernaan karena tinggi serat. 3. Menyediakan energi tanpa lonjakan gula berlebih. 4. Menurunkan risiko degenerasi makula pada mata. 5. Mendukung fungsi otak berkat kandungan vitamin B.